Hola amigos de YouTube, mire, les voy a presentar en este momento un cooler de 250 litros. Es un mostrador vertical. Este presenta una falla de obstrucción de caño, que viene siendo el capilar, el más delgado. Este delgado estoy haciendo un vacío con un tubo de apéndice. Y a la vez está funcionando el motocompresor del cooler. Es bastante eficiente porque está sacando toda la impureza, la humedad. Es 100% eficiente, como pueden ver en el visor del me refiero a ese visor. ¿Ya? Por lo menos 30 minutos un vacío, se le está efectuando un vacío al capilar que va junto al caño de alta presión, y funcionando como se calienta el contenido en las cañerías, el aceite es menos denso con temperatura, entonces más fácil funcionando, extrayendo la impureza. En este caso es humedad bastante eficiente. Se le efectuó un vacío por el apéndice, la llave de servicio. A esta me refiero, una llave pinche, no logrando su objetivo. Por el capilar, con el motor encendido, el motocompresor del cooler, el aceite tiende a ser menos denso con la temperatura, y por el capilar la bomba de vacío extrae y así efectúa y termina la obstrucción. Como pueden ver, ahí se observa